Salomé. Tout en tulle, légère et féroce, un grand peigne, mordant ses crins d'or fauve et d'un air délicat, du revers de sa main portant sur un grand plat la tête de Pierrot, dont le front troué saigne. Elle apparaît dans l'ombre au pied de l'opéra, très blanche, et se tournant, dans sa jupe étoilée, de paillon, vers la tête horrible et mutilée, ébauche sur sa lèvre un rire scélérat. La tête blême et veule avec ses larges plaies, à la tempe et ses yeux révulsés, dont deux tais sont les mornes regards, a pour nimbe un louis d'or. Un louis. Et sous son fin maillot taché de boue et de sang, Salomé, fille et sœur de la mort, rit à l'humanité que ce louis d'or bafoue. Miss Misère, Paris l'hiver, le soir, au fond du brouillard sale, où le gaz allumé fait autant de points roux, maigre et la gorge offerte avec des grands yeux fous, resplendit la misère, et taillir spectrale. Ses bras nus sont bleus de baisers et de coups, et tandis qu'elle étrangle un affreux chant qui râle, sous sa jupe de gaz enroulée en spirale, elle montre aux passants ses cuisses et ses genoux. Le phare s'écaille et coule aux deux coins de ses lèvres, et, sous le froid qui mord, grelottante de fièvre, elle essuie en pleurant son épaule en sueur. Ses pieds gonflés et gourds retombent sans cadence, et sous le jable coffre à la blême lueur, le clubman applaudit la volupté qui danse. Marie, sous les flocons de givre et le baiser lunaire de la nuit, où fuyaient des quais ouatés de blanc, frêle, à peine esquissée en un contour tremblant, elle dansait dans l'ombre au pied d'un réverbère, tout en gaze d'argent, si blême et si légère, qu'on eût dit de la neige animée en tombant, et qui dansait pour plaire à l'enfant, sur un banc, oublié dans ce coin de Paris solitaire. Le nourrisson, pauvre être aux lèvres violettes, râlait. Quand l'ayant pris entre ses doigts squelettes, la danseuse chanta. Do, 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 l'enfant dort. Dans cette berceuse aveugle et sans prunelle, pâle, ayant reconnu la nourrice éternelle, je saluai très bas la danseuse, la mort. Hérodia, portant dans ses bras nus, comme un sanglant trophée, une tête de femme aux yeux blancs et collés, flambé-lu au milieu des gommeuses assemblées, le duc Hérodia, atroce coryphée. Sous de faux cheveux roux, de rubis constellés, il danse en tutu rose un pas troublant de fée, applaudi de la tourbe heureuse et bien coiffée, des banquiers délicats et des ducs épinglés. Or, tandis qu'il triomphe au bruit rageur du sistre, dans Paris qui s'amuse une ville sinistre, transparaît lentement sous les lustres en feu. Jérusalem infâme aux monuments boueux, cité de pharisiens, changé en fils de cuistre,
où le temple est à vendre aux vices qui sont dieux.